Sa pala kuma, nakaradkad kayo amin, nga danunan da ito nga programa, Drama Tips ni Auntie Jor. Maanusan yung mga timang tartrawite. Ang runaan na dagiti na isang iti drama, dagiti Ilocano dramas, da sa Bali. Dagiti sinurat ko nga love letter number 4, kitaan yun to. Dati part 2 ijay, niso di jayin, titod ko nga sample tatta. Crying bitterly, screaming bitterly, tada ito napukawan iti ipatpatag or namatayan iti ipatpatag. So, no, i-dramatize ko dito, talaga nga with feelings agriawak. Ang mga numabwak, dagiti, karuba. Iso nga jay, in record ko, iso ti, isampul kong ipangkana kayo. Tape rolling. Tanyo pa itilungod ta asawa. Takita kiti mo uni agundaway. Felix. Diyak kabalan. Diyak maklon niya awanan di amam. Diyak maklon. Diyak kun makita. Maya ta si bibiyagag. Dayjati medyo at atidog basit sample. Dida dumamat, ipangagpuntumanan para into no next. So, tinayin tayo ti dayta, siyempre ti drama. Napagsasaritaan tayo mo niya, ti tulong nga may paay iti sound, kun music, taragita ti mang bibiyag, iti drama, hanlang dagiti dramatista nga nalalaing. Okay, so, adamag kita di writers tayo, adamag kita di directors tayo. So, anya ti trabaho ti director. Kaya pagsasaritaan tayo. Ti director, iso na ti mang-instruct, mangkita, kadagiti portrayal, kadagiti drama talents. Kita namot no studio sound, kita namot no studio may pasok nga music, hindi ta. So, ti trabaho na. So, isuro na di jay talent. Masapul nga naanus mo ti director. Pagkamot dagiti talents nga medyo marigatan. No? So, nasapol nga malambing din siya. Naanus nga disuro, tapos niti kasakit, relax. Di jay talent. Haan nga manervyos, nga mabubutat. Tano na uyong di director, super super arrogante na uyong, di jay talent, no pa nagtakder jay microphone, ag nervyusin, ag pigurgurin, the more nga, haan nga makakonsentrate. Na mga nagpigurgur pati bagis nan. So, medyo, hanod ko mga arrogante, hanod ko mga managinsulto, di jay, ano sa nalaan nga, isuro, jay talent. Kasi kama nga drama talent, ang mga natangkon to ulo nga may suro. Surutom, nga niya bagay di director. No, agpangato, no ko na agpangato ka. No, agpababa, no ko na agpababa ka. Tap niti kasta, kat makaproduce tayo, iti quality drama. Sa muyumutan, no niya ti aramidan nyo, for a quality drama. Tanabang banggit kon, ijay nagdumapay nga video. Isapay lang ko mga rod, adamot man ti na-share ko itakada kayo, kan pagyamanak unay, dagiti likes, comments, kan share. Shout out sa inyong lahat, and thank you.